Un hende su kurpa no ta traha pa ta sintá den un ròlstul sin ta moviendo henter dia. P'esei aki na AP Center un hende ku ta sufri di parálisis tin e posibilidat di por ta moviendo via di un ekipo òf via di un di nos trainernan. Mi nòmber ta Michel Jourdain i mi ta un dje trainernan di AP Center, e sentro spesialisá pa hendenan ku parálisis por tene nan kurpa aktivo asina nan por mantené nan parti di independensia i nan parti di mobilidat. Dia 24 di aprel próksimo nos ta bai tin un dia abrí aki na AP Center for di dies or di meinta te ku kuater or di atardi. Esei ta nifiká ku riba e dia aki e persona por haña un sita grátis di 45 minüt pa papia ku ami òf un di mi dos otro koleganan pa asina komprondé kon nos por yuda abo aki na AP Center. Registrá mesora pa bo probechá dje sita grátis aki. Pa registrá ta fásil, bo ta klik riba e link riba e post aki. Esaki ta hiba bo riba un página riba nos wèpsait. Einan bo por lesa mas informashon. Na final di e página bo ta mira un formulario pa bo yena bo datosnan. Despues ku bo yen'é i klik Submit, nos lo tuma kontakto ku bo telefónikamente pa konfirmá bo registrashon i e orario ku bo mester tei.